Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zina langa ndine George Kasakula, ndipo ndine Director General wa Malawi Broadcasting Corporation. Ndabwera pano kudzafuna kupepesa President wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, pa zonse zimene ndimalankhula nthawi ya kampeni yowa nena yowo. Ndifuna ndapepese pamodzi ndi First Lady ndi ena onse amene ali nawo amakhala nawo ka kuchipani cha DPP ndi ena onse ndifuna ndapepese kuchokera pansi pa mtima wanga. My name is George Kasakula and I'm Director General of Malawi Broadcasting Corporation. I've come on TV to apologize to the State President, Professor Arthur Peter Mutharika, for all the things that I said and kind things I said about him and about his candidature. Malawians have voted for him, millions upon millions have voted for him, so he needs our respect and loyalty. So that's why I've come on TV. Thank you very much to all viewers and the listeners. Sikomon Togoza. Takulandirani mu nkhani zathu. President Professor Arthur Peter Mutharika wapempha mlembi wamkulu wa boma kuti athandize kukonzanso ntchito za nthambi ndi mabungwe a boma kuti zipindulire a Malawi. President Mutharika wapereka pempholi pamwambo olumbiritsa nduna zina komanso akuluakulu ena a boma mu mzinda wa Blantyre. Charles Chindongo wadza ndi nkhani yonse mu ripoti ili lomwe akuwerenga Simon Boys. President Mutharika posachedwa apa wasankha Justin Saidi kukhala mlembi wamkulu wa boma komanso a Stuart Ligomeka ngati wachiwiri wawo limodzi ndi nduna zina za boma. Poyankhula atawalumbiritsa akuluakulu awiriwa ku Blantyre, President Mutharika walamula akuluakuluwa kuti akonzenso ntchito za nthambi za boma. Now for the Chief Secretary, let him urge you that I want you to lead a competent civil service, dedicated, and also a civil service that has integrity. If anyone is corrupt or incompetent, I will not hesitate to remove them from the service of the and that I mean. So I want your civil servants to help me in advancing what you have in our manifesto. Poyankhula ndi MBC koyamba atalumbira ngati mlembi wamkulu wa boma Saidi anati iwo ndi okonzeka kukonza ntchito za nthambi za boma komanso kuthana ndi ziphuphu ndi katangale zomwe zimakhudza nthambizi. Chimene ineyo ndingapemphe Amalawi ndingapemphe maunduna osiyanasiyana tigwire limodzi tipange zoti bungwe lililonse linapasidwa gawo loti azichita ndi ayesese kuti akusata gawolo ndipo akupanga zabwino kuti mapeto ake kulikonse kukhale kuti zikutukuka bwinobwino. Komanso posatira apo boma la tsopanoli lili ndi manifesto yake kuti agwira bwanji ntchito atukula bwanji. Manifesto manager tiyesesa kuti bungwe lililonse la boma likhale nawo ndipo mbali yake imayenika kuchita aonese kuti apanga zoyenereka tizapeza kuti Malawi azakhala watsopano. Pali chiyembekezo kuti President Mutharika akhala kusankha nduna zina komanso adindo ena aboma masiku akubwerawa. Maiko am Africa awapempha kuti akhale ndi ndondomeko zabwino zotetezera ogwira ntchito m'malo osiyanasiyana. Mlembi wamkulu mu ofisi ya President ndi nduna Justin Saidi ndiwo apereka pempholi ku Lilongwe potseka msonkhano wa akuluakulu oona ntchito za boma m'maiko am Africa omwe ali pansi pa bungwe la ALAC. Nayu Austin Fukula ndi nkhani yonse. Saidi ati mavuto monga kusowa kwa ntchito pakati pa chinyamata, kuzunzidwa pa ntchito, kuponderetsedwa komanso kulemba ana ntchito ndi ena mwa mavuto omwe akuphinja maiko a mu Africa. Choncho nkofunika kuti maiko apeze njira zothana ndi mavutowa. Pali maiko even ngakhale kwa azunguko sikuti aliyense amapeza ntchito. Komanso tikuphunzitsa anthu ambiri ayenereka kupeza ntchito. Koma ngakhale ntchito zimene akupezazo ena ni ntchito zoti sizili muja mu ndondomeko oyenereka. Koma ayenereka amene watetezedwe ncholinga choti dziko litukuke. Chifukwa ngati ogwira ntchito akutetezedwa bwino
kupanganso mapolisi abwino ngati maiko mapolisi amene oti tonse ngati ku Africa natiwasatira zithandiza kuti tonse tiziyendera limodzi kuthandiza ana amene ayeneka kulembedwa ntchito even akuluakulu amene ayeneka kulembedwa ntchito. Mkulu wa bungwe la Alaki Aretsitsitso Ketsi wati bungwe lawo lakhala likupereka maphunziro kwa ogwira ntchito maiko osiyanasiyana kuti akhale ndi ukadaulo wa momwe angapititsire patsogolo ndondomeko zabwino zogwirira ntchito. Pakadali pano dziko la Malawi latenga udindo wa pampando wa bungwe la Alaki kuchoka ku dziko la Sierra Leone. Mlembi wamkulu mu unduna owona za ntchito Achikondano Musa ndamene akhale pa udindowu kwa chaka chimodzi. Aka ndi kachiwiri kuti msonkhano wa akuluakulu a bungwe la Alaki uchitike kuno ku Malawi potsatira wina omwe unachitika mchaka cha 2007. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Wachiwiri kwa chancellor wa skulu ya Ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luwana, Professor Emmanuel Kaunda, wati chipinda cha sayansi chomwe skulu yalandira chithandizira dziko la Malawi kupeza phindu. Iye wayankhula izi ku skulu ya Luwana pomwe bungwe la Center for Agricultural Transformation kati mogwirizana ndi bungwe la Global Action to End Smoking amapereka chipindachi ku skuluyi. Akaunda ati kudzera mkafukufuku wa ulimi komanso zinthu zamakono zomwe zizichitika pa malopa, alimi omwe azungulira malowa athandiza ndi kupititsanso patsogolo ntchito za ulimi mdziko muno. Trinity Kaphantengo ali ndi zambiri. Pamene masomphenya a dziko lino a mchaka cha 2063 akulimbikitsa ntchito za ulimi wa makono pofuna kuchulukitsa phindu la zokolola, malo akafukufuku atsopanowa akuti athandiza kupititsa patsogolo masomphenyawa komanso kusintha miyoyo ya anthu. Wachiwiri kwa wamkulu wa sukulu ya Ukachenjede ya Luwana, Professor Emmanuel Kaunda, watsindika kuti malowa apititsa patsogolo ntchito za kafukufuku komanso ntchito za ulimi mdziko muno. Izi akuti zithandizanso dziko lino kukhala ndi chakudya chokwanira. Cholinga cha Luwana pano ndi choti tikamapanga kafukufuku wathu, tikamaphunzitsa ana a sukulu, tikamapeza za nyuwani zatsopano, china chilichonse chikhale chothandiza alimi athu, chikhale chothandiza dziko la Malawi. Pothirirapo ndimanga, mkulu wa bungwe la kati Amacloud Nkhoma ati nthaka yambiri mdziko muno inaguga zomwe zimachepetsa phindu la zokolola, ndipo nchifukwa yake malowa aonetsetsa kuti akuyesa nthaka kuti adziwe michere yomwe ili nthakayo. Building imeneyi chimene ithandize nchakuti alimi athu obwera pano kudzaphunzira za ukadaulo wambiri wa mmene angapangire ulimi wawo. Choyamba monga takhati kunena kambirimbiri nchakuti mlimi amenera adziwe kuti kodi doti limene akudzalapo mbewu lake ndi lotani. Chimene chilikhale phunziro kuti m'Malawi muno doti lambiri m'maboma athu ambiriwa ndi doti loti linaguga, ndipo tikuwalimbikitsa alimi kuti ulimi wathu m'Malawi muno kuti ukwere. Choyambirira mlimi aliyense adziyamba waona kuti kodi dotilo likufunika kuti lipangidwe chani kuti mbewu zikadzalidwa mbewu zizikhala zathanzi. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Global Action to End Smoking omwe athandiza pomanga malowa, Pamela Paritik, ati izi nzofunikira kwambiri maka pamene dziko lino limadalira kwambiri kulimi wa fodya pa chuma chake komanso nzosadalirika pamene msika wa fodya ukukumana ndi mavuto pa dziko lonse. Iwo anatsindika kuti kulima mbewu zosiyanasiyana kungathe kubweretsa chuma mdziko muno zomwe zili zofunika. Ndi thandizo la ndalama lochokera ku bungwe la Global Action to End Smoking, bungwe la kati lili pa mgwirizano ndi sukulu ya Ukachenjede ya Luwana popititsa patsogolo ntchito za ulimi wa makono mdziko muno. Trinity Kaphantengo, MBC, Lilongwe. Nthambi yoona za nyengo komanso kusintha kwa nyengo yati ntchito yake yogawa uthenga ndi akuluakulu m'maboma onse mdziko muno okhudza kagwedwe ka mvula ka chaka chino komanso chamawa yayenda bwino. Mkulu wa nthambi Dr. Luce Ntilatira wati ntchito iyi yomwe ayigwira limodzi ndi nthambi yoona za mavuto ogwa mwadzidzidzi ya Dodma, unduna wa zaumoyo komanso nthambi zina za boma yayenda bwino m'makhonsolo ambiri a mdziko muno. Zambiri mulipoti ili la George Banda. Polankhula ndi MBC, mkulu wa nthambi yoona za nyengo komanso kusintha kwa nyengo Mayi Luce Ntilatira anati cholinga cha ntchitoyi chinali kuthandiza adindo komanso alimi kupanga ziganizo zoyenera posatira
kutulusa ulosi wakagwedwe ka mvula wa chaka chino komanso chaka chamawa. Maintiratira anati ngakhale akadakonda kuti nthambiyi izifikira anthu ambiri mdziko muno ndi uthengawo, koma iwo ati ndiokhutira ndi mmene ntchitoyi ayendera. Mbali ina mikhozona kuti inakhutira makamaka poona mmene anthu chidwi chawo chinalili potsatira mauthenga amene wawa chinali chidwi chabwino ndithu kuonetsa kuti anthu za nyengoso akuzitengera serious kwambiri. Chachikulu chinali chimenecho, komabe imene ndanenera kuti timangofikira mwina anthu bakhaso ochepa kuchepa, komano cholinga chathu chokuti mauthenga awa azifikira wina aliyense. Mwina tikazafika pa nthawi imeneyo kuti tikufikira wina aliyense, mwina ndikhuzano kudzakhala okhutira kuti apa nopandiro zikutheka. Komabe pang'ono ndi pang'ono tithokoze anthu ena, mapatenazi ena amene akumatithandizira kumatenga mauthengawa kuti akafike kumudzi kwathu. Mmawu ake mmodzi mwa akuluakulu a nthambi ya boma yoona za mavuto ogwa zizizi, a Fedison Chikuse, anapempha adindo komanso alimi kuti azigwiritsa ntchito ulosi wa zanyengo komanso chenjezo lochokera ku nthambi zina za boma. Azikhala chero ndithu akamalengeza zanyengo azanyengo azikhala ndi chidwi ndithu nakuti azimvetsera ndipo akamvetsera yoncho azidziona kuti ngati mmene alengezerapo ena ulanga zakuti zakuti timapikitsanso anthu nakuti akakhala mumudzi akamamanga nyumba zawo makamaka mmati amene mmakhala madzi osefukira aziyetsetsa kuti akamamanga nyumba foundation amanyumba awo azikhala ndithu olimba aziyetsetsa kuti azigwera pang'ono ndithu kuna kuti ukhale mvula itabwera kuti yabweretsa madzi osefukira achasalowe mu nyumba. Malingana ndi ulosi wakagwedwe ka mvula wa chaka chino komanso chamawa, madera ambiri mdziko muno mvula idzagwa bwino, komabe madera ena muzakhala ng'amba maka miyezi ya Januwale komanso Februwale chaka chamawa. George Banda, MBC, Blantyre. Nkhani zathu. Adindo mboma la Chikwawa ati ana 39 mwa 100 aliwonse ndi opinimbira, ndipo ati chiwerengerochi ndi chokwera poyerekeza ndi cha dziko lonse chomwe chili pa ana 38 mwa ana 100 aliwonse. Mkulu woona za madyedwe woyenera mbomali Achifundo Manonga wanena izi pamwambo wokhazikitsa sabata yolimbikitsa amayi kuyamwitsa ana mkaka wa m'mawere mwakathithi. Chisomo break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Amanonga anati kusayamwisa ana mkaka wa m'mawere mwakathithi ndi zina mwa zifukwa zomwe zikuchititsa kuti chiwerengero cha ana opinimbira chikhale chokwera mbomali. Ngakhale timangana nsinkhu komanso timakhaso tikuyang'ana za ubongo wawo kuti kodi ubongo wawo ukupanga develop bwanji. So ana amene ali opinimbirawa ndi amene amakhala kuti nzeru zawo zimakhala zoperewera ku skulu ndi kuti azingobwereza matenda amagwira nsanga komanso kusogolo samazakhala nzika zodalirika. Nde zimene zimachitisa zonsezi ndi timayambira nkhani yokhuzana ndi kuyamwisa kuti kodi mwana wayamwa motani. Ife timanena kuti mwana ayamwisidwe mwakathithi osampasa chilichonse kupatula mankhwala miyezi 6 oyambirira. Akakwanisa miyezi 6 timatazimuyamwisabe mpaka na zaka ziwiri kwina kwa kumpasa zakudya zina. So zinu ngati zimenezi ndi zimene tikulimbana nazo kuno ku Chikwawa kuti tithe kuchulusa azimayi amene akhoza kusatira ndondomeko zoyamwisa ndi kuwadyesa ana oyenerera. Mmodzi mwa ana mwino olimbikitsa amayi kuyamwisa ana mkaka wa m'mawere mboma la Chikwawa, Mayi Linda Gula Imfa, anatsindika zakufunika kulimbikitsa amayi apa ntchito kuti azikhala ndi nthawi yochuluka yoyamwisa ana mkaka wa m'mawere. Nthawi imeneyi timafunisisa itaonjezeredwa chifukwa choti monga momwe tonse tikudziwira chakudya chokhacho chomwe mwana akuyenera kuti alandire ndi mkaka wa m'mawere basi, osaphatikiziraponso chakudya china chonse kufika atafika miyezi 6. Komanso tikufunisisa kuti amayi azitha kukhazikika nthawi yayitali ndi mwana. Paja tonse tikudziwa zokuti mwana ndi mayi akakhala kuti akuyamwitsana zimathandiziranso kuti ubale wawo ukhale wabwino. Takambaponso apa kuti kuyamwisa mkaka wa m'mawere kumathandizira zokuti ubongo wa mwana ukhale mtimake. Ife tikufuna tizakhale ndi nzika zodalirika za mawa. Nde kuti zikhale zodalirika zikuyambira pa nthawi imene akuyamwisidwa mkaka wa m'mawere mokwanira ndithu. Musabatayi akuluakulu mboma la Chikwawa akhala akufalitsa uthenga mu njira zosiyanasiyana monga wairesi za m'madera polimbikitsa amayi kuyamwisa ana mkaka wa m'mawere mwakathithi. Dziko lonse limakumbukira sabatayi kuyambira pa 1 mpaka pa 7 August chaka chilichonse. Chisomo break, MBC, Blantyre. Alimi afodya mdziko muno omwe anagulitsa fodya wawo ku kampani ya Nyasa adandaula chifukwa chosalandira ndalama zawo chigulitsireni fodya miyezi 2 yapitayi. Mmodzi mwa alimiwa Happy Mwanza
ochokera ku Mzimba wauza MPC kuti izi zikuchititsa kuti alimiwa alephere kulipira antchito kukonzekera ulimi ukubwerawo komanso kuchita zina zothandiza maanja awo. Alex Mwangosi wakhala akutsatira nkhani ndipo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Chisomo Manda. Kalata zogulitsira fodya zomwe MBC yaona zikusonyeza kuti alimiwa anagulitsa fodya wawo pa 10 August 2025 koma mpaka pano alimiwa sanalandire ndalama zawo. Hape Mwanza ndi modzi mwa alimi a fodya ku Mzimba. Ndinagulitsa fodya kuno ku Nzuzu Auction Holdings pa 21 August. Ndinagulitsa fodya ameneyi ku kampani ya Nyasa Tobacco Buying Company. Komano vuto mene takumana nalo ndoti since then mene tinagulitsa fodya ameneyi up to now sakutilipira ndalama. And sine ndekha palanza trainer amene anagulitsa pa 14 ena pa 15. Since then up to now palibe munthu amene wanira ndalama za home Malawi kuchokera ku Nyasa Tobacco Company. Ndi vuto mene takumana nalo ngati alimi. Malingana ndi Hape Mwanza, izi zachititsa kuti akhale moyo ovutika ngakhale fodya wawo anagulidwa miyezi yapitayi. Ifeyo ulimi ndi business. Tili ndi ana amene timasamala ndi fodya wake yemweyi. Tili ndi ana amene timalipira ma school fees. My universities and private colleges timalipirira through fodya yemweyi. And malamulo a fodya ife timadziwa silitamba lero kulima fodya. Malamulo boma limene kuti tiyena kulipidwa ndalama within 48 hours. But you can imagine kuyamba kwa pa 14 August kufika kwa pano ndi miyezi iwiri situlanda ndalama ina iliyonse. Pamene timafuna tiyankhule ndi a Edward Kamanga omwe akuyimirira kampani ya Nyasa ku chigawo cha Kumpoto, iwo samayankha foni yawo ya m'manja ngakhale kuti tinayesa kwa nthawi ndithu kwayimbira foni. Malingana ndi malamulo alimi a fodya amayenera kulandira ndalama zawo pakatha maola 48 akagulitsa fodya wawo. Munkhani za masewero. Flames yatenga mapoint onse atatu komanso zigoli zitatu kwa Chilowere kutsatira kulephera kwa timu ya Equatorial Guinea kubwera mdziko lino kuti idzasewere masewero odzigulira malo ku mpikisano wa World Cup wa 2026. Izi zikutengera malamulo a FIFA amene amati ngati timu ina yalephera kuonekera pa bwalo la masewero, timu yomwe yapezekayo imalandira zigoli zitatu komanso mapointi atatu. Ndipo pomaliza nkhani zathu tiyeni nkhani zakunja. Chikondwerero chikupitirira mdera la Gaza komanso mdziko la Israeli kutsatira mgwirizano omwe dziko la Israeli ndi magulu a Hamas achita pogwirizana ndi mfundo zothandiza kuzetsa mtendere ku Middle East. Mugawo loyamba la mgwirizanowu dziko la Israeli likuyembekezeka kuchotsa asilikali ake mdera la Gaza pomwe gulu la Hamas likuyenera kupereka akaidi ndi anthu omwe gululi lakhala likuwasunga mowakakamiza. Telson Magombo wafika ndi ripoti ili. Anthuwa ali ndi chimwemwe poganiza kuti tsopano akhala akuona abale awo omwe anasiyana nawo kamba ka nkhondo ya pakati pa Israel ndi magulu a Hamas. Iwo athokoza mtsogoleri wa dziko la America Donald Trump kamba kokhazikitsa mfundo zomwe zibweretse mtendere mdera la Gaza. Atsogoleri osiyanasiyana kuphatikizapo nduna yaikulu ya dziko la Britain komanso mlembi wamkulu wa bungwe la United Nations a Antonio Guterres ati athandiza onse omwe akuvutika kamba ka nkhondoyi. Magulu a Hamas anachitira chiwembu nzika za dziko la Israel mchaka cha 2023 zomwe zinapangitsa kuti dziko la Israel liyambe kumenya nkhondo pofuna kuthana ndi maguluwa. Telson Magombo, MBC News. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.